IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Awan pa'y dagiti partisipantes ti Mptc Tour of Luzon. Ket mga ganen dagiti riyaw dagiti tattao manipud banggi aging gana paway Ilocos Norte. Dito'y anapan da Benuya ti kakaisuna apan nagluluba dagiti siklista manipud iti na duma-duma pasel iti lubong. Ada dagiti nakasarip a Malaysian, Korean, Filipino kanda dumapay alahi. Iti pa nang surut tayo iti nagturungan da kang runaan na iti paway Ilocos Norte. Ket ditoy ang nagririyaw dagiti tattao gaputa nakita da dagiti dolwenda a siklista. Nakasarsarita tayo dagiti nangabak a siklista manipud Malaysia ket kunana at magustuhan na ang nagturungan da ket iti Ilocos Norte gaputa patag no flat surface iti nagpedalan da kadagiti bisikleta da. 7 and 8. 7 is top dry, right? Today for me is more flat, so it's good for me. And then I got a breakaway, so I can sprint in the breakaway. Yeah. And for my last question, or two questions, sorry. So did you also like the view? Yeah, the view very nice today, and the beach, the weather, but it's hot, but the beach is very beautiful. Yeah. Right. And do you have any message for Filipinos, specifically for Ilokanos who join or who watch the race? Come here, many get see the rider from Philippines, actually the winner, the legendary sprinter comes and see our race. Yeah. Kabayatan na, Naruay a police can force multipliers din ang kita ti Ornos Linak Kental na karagiti kakalsadaan ti Ilocos Norte. May panamnama, amang rugi da manen itangal daw at ipagrubuatan da ket iti syudad Tilawag ket agturong da nga agpaabagatan. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.